أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd. Okey, insya-Allah kita akan menyambung perbincangan kita. Jadi kita dalam memahami kunci-kunci tujuan surah-surah yang Allah utuskan dalam Al-Quran. Dan hari ini juzuk yang berapa? 19. 19 tak Malaysia? Oh iya. Kat sini 19. Pada masa yang sama hari ini kita berpuasa hari yang ke-19. Okey. Hari ini juzuk yang ke-19 mencakupi surah Al-Furqan. Surah Al-Furqan ayat 21 hingga 77. Sebelum tu juzuk yang ke-18. Kemudian ada juga surah Al-Syu'ara dari 1 sampai habis, dan sebahagian surah An-Naml, surah Semut. Dan surah An-Naml ni, An-Naml akan kita bincangkan insya-Allah besok. Ini kita nak bincangkan surah Al-Furqan. Maksud apakah yang dimasukkan dengan Furqan? Betul tahu? Furqan ni salah satu nama lain bagi Al-Quran lah. Betul lah. Tapi apa maksud Furqan sendiri? Misah pandai. Misah apa? Misah dan batin. Betul. Misah antara hak dan batil kan. Misah antara perkara yang betul dan perkara yang salah. Jadi itulah Furqan. Okay. Mungkin dari segi nama kita dah dapat sedikit sebanyak idea kan apa yang Allah nak sampaikan dalam surah ni. Okay. Surah Furqan ni berbicara mengenai akibat buruk orang-orang yang diterima, akibat buruk yang diterima oleh orang-orang yang mendustakan Allah Subhanahu Wa Taala, Rasul dan kitabnya kan. Iaitu orang-orang yang mendustakan Rasul, Allah dan Al-Quran. Dan juga kitab-kitab sebelumnya. Apakah yang dimasukkan dengan mendustakan? Kalau kita tadabbur banyak Al-Quran kan, kita akan selalu go through lah. Kita akan selalu jumpa yang Allah ni mengecam orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah, orang yang mendustakan Rasulullah. Apakah yang dimasukkan mendustakan ni? Apa maksud dia mendustakan? Dusta boleh menipu. Macam mana? Apakah yang mendustakan? Mendustakan ni maksudnya ni lah. Bila Allah berbicara tentang orang mendustakan ni, maksudnya mereka tak nak terima. Mereka tak nak terima, bahkan mereka berdalih-dalih kan? Dan itulah yang dimasukkan dengan mendustakan ini. Okey, insya-Allah. Okey, jadi dalam surah Al-Furqan ni ada tiga pokok perbahasan yang paling utama. Yang pertama, jenis-jenis pendustaan yang dihadapi oleh Rasulullah. Yang kedua, akibat buruk ke atas orang-orang yang mendustakan ini. Dan yang ketiga, peneguhan, motivasi daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk meneguhkan Rasulullah dan para sahabat. Senang ya? Jenis-jenis pendustaan yang Rasulullah terima, kemudian akibat buruk mereka yang mendustakan, dan kemudian Allah meneguhkan Rasulullah dan para sahabat yang telah didustakan ini. Senang ya, insya-Allah. Itu tema dia, 3 benda lah. Okay. So, kalau kita tengok saat waktu bila yang Al-Quran tu paling didustakan? Waktu Mekah ke waktu Madinah? Mekah. Jadi dari situ kita nampak yang surah Al-Furqan ni adalah surah Makkiyah kan. Sama juga macam surah Hud kan. Surah yang bertemakan apa? Tentangan dan cara-cara Rasulullah menghadapi tentangan Tuhan. Yang kita tengok surah Al-Furqan sendiri, ayat yang keempat hingga ayat yang kelima. Faqala allazina kafaru in hadza illa ifkun iftara wa a'anahu alaihi qaumun akharun faqad ja'u zulma wa zura. Dan orang-orang yang kafir berkata, Al-Quran ini tidak lain hanyalah kebohongan yang diadakan oleh Muhammad dan dia dibantu oleh kaum-kaum yang lain. Sebab kat mana dalam ayat ni Allah menyatakan balik bagaimana orang-orang kafir Mekah waktu tu mendustakan kan ayat Al-Quran itu sendiri kan. Bila Rasulullah menyampaikan kepada Al-Quran, dia orang cakap apa dia? Al-Quran ini tidak lain adalah pembohongan oleh Muhammad kan. Apa yang kata-katakan Muhammad ni pembohongan. Sedangkan mereka menggelar Rasulullah tu sebagai seorang alamin.
Tapi bila Rasulullah membawa Al-Quran pada mereka, mereka cakap Rasulullah itu berbohong. Nampak? Ni adalah jenis pendustaan terhadap Al-Quran. Satu jenis lah, pendustaan terhadap Al-Quran itu sendiri kan. Kemudian Allah sambung lagi. Dan mereka berkata, dongeng-dongeng orang terdahulu dimintanya supaya dituliskan, maka dibacakan dengan dongeng itu kepadanya setiap pagi dan petang. Dia cakap, apa yang Rasulullah bawa itu hanyalah dongeng-dongeng orang terdahulu, dan Rasulullah cuma menyatakan kembalian. Dan itu tak betul lah. Sedangkan mereka tahu yang Rasulullah ni Al-Amin, seorang yang benar, dan juga seorang ummi, seorang yang tak pandai membaca dan pandai menulis. Kalau lah tak pandai baca, macam mana nak membaca kisah-kisah terdahulu dan sampaikan kembali kan? Tak belit lah apa yang diorang claim ni. Okay. So, pendustaan terhadap ayat Al-Quran. So, ni kita boleh tengok contoh lain. Contoh lain, pendustaan terhadap Rasulullah sendiri. Ni Allah ceritakan dalam surah Al-Furqan juga ayat seterusnya, ayat yang 7 hingga 9 kan. Dan mereka berkata, mengapa Rasul ini memakan makanan dan berjalan-jalan di pasar kan? Kenapa Rasul ni makan macam orang biasa sedangkan dia utusan Allah kan? Kenapa dia diturunkan kepada seorang, kenapa tidak diturunkan kepadanya seorang malaikat kan? Kenapa Rasul ni manusia, kenapa tak malaikat kan? Orang dalil-dalil kan? Lepas tu Allah sambung lagi. Kenapa Rasul tidak diturunkan kepadanya pembendahara? Rasulullah tak ada kebun dan tidak dapat hasil makanan daripada kebun itu. Ni semua orang-orang kafir ni membangkitkan persoalan-persoalan lah. Kenapa Rasul tu seorang manusia? Kenapa Rasul tu tak kaya? Kenapa Rasul tak ada kebun? Macam mana kami nak menerima? Nampak? Dan orang-orang yang zalim berkata kan, kamu sekalian tidak lain hanyalah mengikuti seorang lelaki yang kena sihir. Mereka dah membangkitkan berbagai-bagai persoalan tentang Rasulullah. Lepas tu dia kata Rasulullah tu seorang penyihir kan. Perhatikanlah bagaimana mereka membuat perbandingan tentang kamu Muhammad, lalu sesatlah mereka. Mereka tidak sanggup mendapatkan jalan menentang kerasulanmu. Nampak? Bagaimana mereka mendustakan Rasulullah itu sendiri. Tadi dia mendustakan Al-Quran, kan dia mendustakan Rasulullah pula. Kalau kita tengok dia awal tadi, macam mana pendahuluan tadi, surah Al-Furqan ni tema dia jenis-jenis pendustaan. Kemudian bagaimana Allah counter balik. Allah itu akan bagimu Muhammad benda yang lebih baik daripada apa yang orang kafir tu nyatakan kan. Dia tanya kenapa Rasulullah tak kaya, kenapa Rasulullah tak ada kebun kan. Tapi Allah cakap apa? Kalau Allah kehendaki semua-semua tu sikit kecil kan. Sedangkan Allah kata bagimu adalah sesuatu yang lebih baik daripada benda-benda tu semua kan. Iaitu syurga yang di bawahnya terdapat sungai-sungai yang mengalir kan. Dan jadikannya pula di akhirat tu adalah istana-istana. Nampak macam mana Allah counter balik pendustaan orang-orang kafir kan. Dengan matlamat sebagai peneguhan dakwah oleh Rasulullah pada zaman tu. Nampak? Okey. Dan tadi kita tengok ada tiga pokok pembahasan kan. Jenis-jenis pendustaan, akibat buruk dan peneguhan kan. Peneguhan dah ada contoh lah. Lepas tu tadi jenis pendustaan kan, dah ada contoh juga. Kita go through lagi depan sikit, surah Al-Furqan ayat yang ke-11 hingga 14. Bagaimana Allah mengecam orang-orang yang mendustakan Al-Quran kan. Bahkan mereka mendustakan hari kiamat kan. Mereka tak percaya hari kiamat kan. Dan kami menyediakan bagi mereka neraka yang menyala-nyala bagi siapa yang mendustakan hari kiamat. Apabila neraka itu melihat mereka di tempat yang jauh, mereka mendengar kegeramannya dan suara nyalanya kan. Dan apabila mereka dilemparkan ke tempat yang sempit di neraka itu dengan dibelenggu, mereka di sana mengharapkan kebinasaan. Nampak? Di mana Allah menjanjikan bagi orang yang mendusta Al-Quran ni adalah neraka. Sungguhnya neraka ni adalah seburuk-buruk tempat kembali. Nampak? Jadi ini lah, kalau kita tadabbur sampai habis surah Al-Furqan ni, flow dia sama. Method jenis. Jenis-jenis pendustaan, akibat buruk pendustaan dan bagaimana Allah meneguhkan Rasulullah agar terus dengan dakwah ni walaupun didustakan banyak kali. Okey, jadi itu adalah tema utama surah Al-Furqan ni. Itu sedikit lah. InsyaAllah kalau tadarus tilawah di surah Al-Furqan boleh tadabbur yang lebih lanjut lah. Sedikit. Dan tema-temanya sama lah, boleh diulang-ulang.
Okey. Kita tengok tadi Allah menjanjikan orang-orang yang mendustakan ni tempat kembali yang sebut-sebut tempat kembalian yang keren. Kemudian Allah menyatakan bagaimana mereka ni dia dah masuk neraka nanti mereka akan menyesal kan. Mereka kata apa? Dan ingatlah ni surah Al-Furqan ayat 27 hingga 29. Firman Allah maksud dia, dan ingatlah hari ketika itu orang-orang yang lalim menggigit dua tangannya seraya berkata kan, aduhai, kiranya dahulu aku mengambil jalan bersama Rasul-Rasul, kecelakaan besarlah bagiku kiranya aku dulu tidak menjadi kesimpulan itu menjadi teman akabku. Bagaimana ni Pak? Orang-orang yang mendustakan ayat Allah ni dekat akhirat nanti dia akan menyesal. Dia akan menyesal yang kenapa kat dunia dulu Al-Quran dah jelas kan. Orang-orang yang mengajak kebaikan dah jelas kan. Mesej-mesej yang Allah sampaikan pun dah jelas kan. Tapi mereka still tak nak ikut. Dan mereka menyesal kan. Jadi hari ni kita muhasabah diri kita lah. Muhasabah diri kita yang mana ramai banyak program-program Islami, banyak program-program tarbawi kan. Banyak abang-abang cuba mengajak adik-adik semua ke arah jalan kebenaran kan. Tapi kalau kita tak nak ikut kan, itu pernah pada kita yang buat pilihan. Tapi janganlah sehingga kan ke akhirat nanti kita menjadi orang-orang yang kita jadi orang-orang yang rugi. Macam mana sebagaimana orang-orang yang mendustakan ayat Allah ni dia menyesal. Dia kata apa? Dekat dunia dulu aku menyesal kerana tidak mengikut jalan yang sumbahan, jalan kebenaran. Jadi kita muhasabah diri kita lah. Semoga kita tidak menyesal sebagaimana mereka yang mendustakan ayat-ayat Al-Quran ini. Kemudian ni sesuatu yang menarik juga dalam surah Al-Furqan ni, ayat yang ke-30. Wa qala rasulu ya rabbi inni qaumi takhuzu hadzal qur'ana mahjura. Katalah Rasul, ya Tuhanku, sesungguhnya kaumku menjadikan Al-Quran ini sesuatu yang tidak diacuhkan. Kaumku menjadikan Al-Quran ini sesuatu yang tidak diendahkan. Rasulullah mengadu kepada Allah kan. Yang mana umat-umatnya menjadikan Al-Quran ini sesuatu yang tidak diendahkan kan. Setakat dibaca pada malam Jumaat, setakat dibaca pada bulan Ramadan banyak-banyakan, tapi bukan untuk dihayati dan diamalkan. Bagaimana? Jadi kita muhasabah lah. Muhasabah diri kita yang mana kita baca Quran banyak kan. Kita hafaz surah-surah banyak. Kalau dulu kat asrama kita selalu baca kan, malam Jumaat baca Yasin kan. Tapi kita tak menghayati dan mengamalkan pun. Sedangkan tujuan Al-Quran ni adalah untuk pedoman diamalkan serta difahami. Nampak? Okey. Jadi, mengapa orang-orang kafir Mekah ni dia mendustakan ayat-ayat Allah? Kenapa dia tak percaya dan memperlekeh-lekehkan kebenaran? Kenapa? Dan ini Allah ceritakanlah dalam ayat yang ke-43 kan. Terangkanlah kepadaku tentang orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Maka dapatkah kamu dapat menjadi pemelihara atasnya? Terangkan kepadaku tentang apa yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Nampak? Allah menyifatkan yang orang-orang yang mendustakan ayat Allah ni, kuncinya adalah dia menjadikan hawa nafsu tu sebagai Tuhan. Bukan Allah sendiri yang sebagai Tuhan. Mereka dah tahu yang Rasulullah ni buat kebenaran, tapi mereka tak nak terima kan. Sebab apa? Sebab hawa nafsu lah. Mereka tahu kalau mereka terima Islam, mereka akan kena apa? Macam lah, dia punya sosioekonomi akan terjejas, tak boleh ambil riba kan. Lepas tu orang-orang kaya tak boleh menindas orang-orang miskin. Nampak lah? Mereka tahu kalau masuk Islam ni banyak kerja dan kena bayar zakat, diorang tak nak semua tu. Nampak? Mereka mengikut hawa nafsu. Sebab tu mereka mendustakan ayat Al-Quran. Sama juga lah. Tapi hakikatnya kita dalam komuniti Islam hari ni kan, kita pun sikap kita sama macam orang kafir kan. Bagaimana kita menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan kita kan. Kita ajak ramai orang, ajak program-program tarbiyah, kita ajak orang ramai menyertai usaha, tapi ramai yang tak nak. Betul kalau kita hayati kan, puncanya ni lah sebabkan hawa nafsu kan. Kita ajak orang join usaha, kita ajak bila weekend ke, bila cuti-cuti kita ajak join program kan. Ramai orang tak nak kan. Sebab apa? Sebab ramai antara kita yang lebih menyayangi apa? Tak nak join usaha banyak kerja lah. Lebih baik masa lapang ni aku relax-relax ke, main FIFA kan. Sama juga kalau ajak pergi program kena keluarkan duit. Tak nak.
Kalau ada program Tarbawi dengan program yang tak Tarbawi kan. Program tak Tarbawi ni kalau pergi dia akan sponsor perjalanan rumah semua. Program Tarbawi ni kena keluarkan duit, tak nak pergi. Nampak? Macam mana kita sendiri secara tak langsung kita bertuhankan nafsu kita. Tapi kita tak perasan lah. Tapi Allah dah nyatakan. Tapi kita tak tahu lah kalau kita tak tadabbur. Nampak? Okay. Dan dalam surah Furqan juga kalau kita go to belakang lagi, banyak dia. Allah menceritakan tentang kebesaran Allah kan. Bagaimana Allah menciptakan alam semesta ni. Ada cerita tentang bayang-bayang, cerita tentang hujan, cerita tentang apa lagi? Siang dan malam, macam-macam lah. Dan Allah menciptakan ni semua nak bagi comfort terhadap Rasulullah yang ditentang waktu tu kan. Macam mana logik ni macam ni lah. Logiknya bila Rasulullah ditentang, Rasulullah sedang kan. Rasulullah sedang, tapi kat ujung-ujung surah Furqan ni Allah menceritakan kebesaran Allah. Maknanya Allah nak cakap yang bila kamu ditentang, kamu ingatlah aku adalah Maha Besar. Aku boleh menjadikan apa-apa saja. Dan aku boleh masukkan kamu semua dalam syurga jika aku mahu. Dan orang yang mendustakan tu nak masukkan dalam neraka amatlah senang bagiku. Macam itu lah. Kita boleh go tu lah. Banyak lagi surah Furqan ni di belakang. Okay. Tadi kita ada penustaan terhadap ayat Al-Quran. Kemudian penustaan terhadap Rasulullah sendiri. Dan puncak penustaan adalah penustaan terhadap siapa? Allah SWT kan. Itu puncak penustaan. So ini Allah ceritakan dalam surah yang sama. Ayat yang ke berapa ni? 60. Dan apabila dikatakan kepada mereka, sujudlah kamu kepada Allah yang Maha Penyayang, mereka menjawab, siapa yang Maha Penyayang? Nampak? Apa cakap sujudlah kamu kepada Allah yang Maha Penyayang, kamu cakap. Dan dia cakap, siapakah Maha Penyayang? Tak nampak pun. Dia menustakan Allah pula kan. Tapi tengok cara Allah counter. Cara Allah counter dengan pertanyaan ni, Allah tak terus cakap, akulah Maha Penyayang kan. Allah cakap apa? Aku Maha Penyayang dan hamba-hambaku yang hamba-hamba kepada ya. Dan Allah kemudian menyambut persoalan orang kafir tadi dengan menyatakan sifat-sifat hamba kepada Tuhan yang Maha Penyayang. Maknanya kalau kita ni betul-betul lah hamba kepada Allah yang Maha Penyayang, kita akan ada sifat-sifat ni. Boleh tadabbur sendiri lah ayat yang berapa ni? 63 sampai 74 antaranya lah. Dan hamba-hamba Tuhan yang Maha Penyayang itu ialah orang-orang yang berjalan di atas bumi dengan rendah hati. Kemudian mereka yang bersujud pada malam hari. Kemudian mereka yang mengucapkan kata-kata yang baik kan. Kemudian cakap lagi, orang yang berdoa agar dijauhkan daripada azab neraka Jahannam. Dan mereka dan orang-orang yang membelanjakan harta pada jalan Allah kan. Mereka tidak boleh berlebihan dan tidak pula seorang yang kikir. Macam-macam lagi lah. Banyak lagi contoh-contoh yang Allah sertakan. Allah menyatakan kat sini, aku adalah Maha Penyayang dan hamba-hambaku mempunyai sifat-sifat ni. Jadi kita kena muhasabah diri kita. Adakah kita terdiri pada orang ni kan? Adakah kita memenanjakan pada jalan Allah kan? Adakah kita memenanjakan harta pada jalan Allah kan? Adakah kita mengucapkan kata-kata yang baik? Adakah kita seorang yang rendah hati, seorang yang tawaduk, seorang yang merendah diri? Kemudian macam lagi lah. Dan kemudian barulah Allah menyatakan jawapan kepada persoalan orang kafir tadi kan, iaitu ayat yang ke-77. Katakanlah kepada orang musyrik, Tuhanku tidak mengendahkan kamu melainkan kalau ada ibadahmu. Dia kata, Rasulullah suruh orang sujud kepada Tuhan yang Maha Penyayang. Mereka cakap, siapa Tuhan yang Maha Penyayang ni kan? Siapa? Kemudian Allah nyatakan ciri-ciri hamba kepada Tuhan yang Maha Penyayang. Kemudian Allah cakap apa? Kalau kamu tak mengindahkan Tuhanku tidak mengindahkan kamu, melainkan kalau kamu ada ibadahmu. Maksudnya kalau kamu tak sembah Allah, Allah tak akan indahkan kamu. Gitu lah. Okay. Okay. Akan kelak diazab. Nampak? Bagaimana Allah menyatakan akibat buruk orang-orang yang menustakan Allah. Okay. Jadi kita nampak tema ada jenis-jenis pendustaan. Kemudian
akibat buruk pendustaan, dan kemudian bagaimana Allah meneguhkan kembali orang-orang yang menghadapi pendustaan itu. Jadi tuah sedikit sebanyak surah Al-Furqan. Nampak kenapa Allah menyatakan surah ini nama Furqan. Nampak? Apa tu? Yang membezakan antara hak dan batil, antara yang benar dan yang tidak benar. InsyaAllah. InsyaAllah. Terusnya surah Asy-Syu'ara. Surah Asy-Syu'ara. Asy-Syu'ara ni maksud dia apa? Syair. Syair. Asy-Syu'ara ni plural lah. Dia punya kata jamak bagi syair kan. Syair. Okay. Nampak apa peranan syair pada zaman Rasulullah? Betul. Entertainment. Entertainment betul. Nah, ini Bukan ideologi. apa tak dengar? Sebab dia. Sebab ada betul. Maknanya sebagai media betul tak? Kalau zaman sekarang kita ada Facebook, kita ada Twitter, kita ada paper kan, sebagai media perantaraan kan, sebagai media menyebarkan maklumat. Tapi zaman Rasulullah tu media utama adalah syair-syair kan, syu'ara ni. Okey. Tema yang nak disampaikan dalam surah Syu'ara ni adalah pentingnya menyampaikan dakwah kepada manusia dengan cara yang terbaik dan paling berkesan. Nampak? Menyampaikan risalah, menyampaikan dakwah, menyampaikan kebenaran kepada manusia dengan cara yang paling berkesan. Dalam surah Syu'ara ni dia banyak cerita tentang kisah rasul-rasul lah. Antaranya kisah Nabi Musa dengan Fir'aun. Kemudian kisah Nabi Ibrahim dengan kaum dia. Tapi bila Allah dalam surah Syu'ara ni, Allah bercerita, Allah bukan bercerita tentang kisah. Allah menyatakan dialog. Menarik tau. Allah menceritakan dialog antara Nabi Musa dengan Fir'aun. Dialog antara Nabi Ibrahim dengan kaum dia. Allah bukan sekadar bercerita, Allah bagi mereka dialog. Okay. Jadi apa kaitan semua ni kan? Apa kaitan semua ni? Okay. Kita tengok kalau zaman Nabi Musa zaman Nabi Musa waktu tu entertainment dia orang apa? Sihir, nampak? Entertainment dia orang sihir kan? Dia orang sihir kan? Entertainment dia orang sihir. Ni kita boleh go through lah. Kita boleh tadabbur bagaimana dialog antara Nabi Musa dengan Fir'aun kan? Baca sikit lah. Okay. Semua dah tahu kan kisah Musa dengan Fir'aun kan? Semua dah tahu kan? InsyaAllah tak perlu ulang balik lah. Tapi kan ni nak tekankan kat sini bagaimana Allah membantu dakwah Musa ni dengan memberikan kelebihan untuk counter sihir yang ditunjukkan oleh penyihir Fir'aun tu kan. Itu dakwah waktu zaman pada zaman Nabi Musa. Waktu Nabi Musa menunjukkan tongkat dia jadi ular dan ahli-ahli sihir tu Fir'aun tak beriman lah. Tapi ahli-ahli sihir tu bila dia nampak tongkat Nabi Musa jadi ular, dia orang tahu oh ni bukan sihir ni, ini bukan sihir kan, ini bukan sihir, ni betul-betul ular ni, ini betul sesuatu yang ajaib kan. So mereka cepat-cepat beriman. Nampak tu metode dakwah pada zaman tu lah. Kemudian pada zaman Nabi Ibrahim ada juga dialog antara Nabi Ibrahim dengan kaum dia. Kalau kita tengok kan, zaman Nabi Ibrahim ni dia sembah api. Sembah api. Api. Sembah api. Serius? Nabi Ibrahim kan? Bahan. Ibrahim bahagia ke? Tahu kan? Balik. Macam mana kisah Nabi Ibrahim memusnahkan bahala-bahala kaum dia kan? Tu ini pun diceritakan lah dalam surah As-Safat ni. Di mana waktu tu? Betul ya. Okay. Saya ingat. Baca sikit Nabi Ibrahim berkata kepada kaum dia di surah Syu'ara ayat 72 hingga 70. Kemudian Nabi Ibrahim berkata,
maka apakah kamu memperhatikan apa yang kamu sembah tu dan apa yang nenek-nenek moyang kamu dahulu, semua tu adalah musuhku dan juga adalah musuhku kecuali Tuhan alam semesta. Ya. Kalau tadi Nabi Musa mempertikaikan kan, bahala-bahala kamu ni kalau kamu berdoa dapat doa tunai kan. Bahala-bahala kamu ni dapat ke memberi mudarat, bahala-bahala kamu ni dapat ke memberi manfaat kepada kamu kan, dapat ke. Kemudian Nabi Ibrahim nyambung balik, dia kata apa? Iaitu Tuhanku, yakni Allah ni, Tuhan aku adalah Tuhan yang telah menciptakan aku. Dan dialah yang memberi petunjuk kepadaku, dialah memberi makan minum kepadaku. Dan apabila aku sakit, dialah menyembuhkan aku, yang akan mematikan aku, kemudian akan menghidupkan aku, dan apa yang aku inginkan akan yang amat aku inginkan, dan mengampuni kesalahanku pada hari kiamat. Okay. Ini adalah sebenar-benar Tuhan. Nabi Ibrahim cakap pada kaum dia, yang apa yang kamu sembah tu bukan Tuhan. Okay. Ini dialog yang menarik ini dialog yang menarik. Kita tengok bagaimana Nabi-Nabi tu dia berdepan kaum-kaum yang berbeza, dan cara-cara berdakwah tu adalah cara-cara yang berbeza. Nampak? Jadi dalam surah Syu'ara ni Allah menceritakan kisah rasul-rasul dengan bagaimana rasul-rasul tu berdepan dengan kaum dia dengan menggunakan cara-cara yang sesuai pada zaman tu. Jadi pada zaman Rasulullah, tadi awal tadi Azim cakap, pada zaman Rasulullah media utama dia adalah syair kan, syair. Jadi Allah nak menceritakan yang surah Syu'ara ni, nak mengajar Rasulullah supaya memanfaatkan syair tu untuk jalan dakwah. Nampak? Jadi itulah. Jadi itu yang apa yang kisah apa iktibar yang kita boleh ambil daripada surah Asy-Syu'ara. Bagaimana kita kena memanfaatkan media utama pada zaman tu untuk berdakwah. Jadi zaman sekarang apa media utama kita? Facebook macam TV3 kan, macam video, TV, internet. Itu adalah media-media zaman sekarang kan. Dan kita pada hari ni kita berdepan dengan zaman fitnah kan, zaman fitnah. Macam mana berita-berita yang kita dengar, berita-berita yang disebar-sebarkan tu tak semestinya betul kan, tak semestinya betul. Kemudian berita-berita yang disebarkan tu tak memihak kepada Islam. Berita-berita yang disebar tu adalah fitnah-fitnah belaka. Jadi kita kena waspada, dan pada yang sama kita kena counter lah. Kita kena counter dengan menggunakan cara yang berkesan kan. Cara yang berkesan. Mungkin kalau ada kat sini satu hari nanti kan dapat bekerja dengan stesen televisyen kan, dapat menyumbangkan apa yang patut pada jalan Allah kan. Okay, surah apa yang nak ceritakan dalam surah Asy-Syu'ara. Ini tak ada dalam surah ni, tapi nak ajak masing-masing ni kita dahulu surah Al-Adiyat. Betul. Al-Adiyat Bismillahirrahmanirrahim. Wal-'adiyati dhabha fal-muriyati qadha fal-mughirati subha fa atharna bihi nak'a fa waqatna bihi jam'a. Ayat 1 hingga 5 kan. Demi kuda perang yang balik lagi kencang terengah-engah, dan kuda yang memercikkan bunga api, dan kuda yang menyerang dengan tiba-tiba pada waktu pagi sehingga ia menerbangkan debu lalu menyebu ke tengah-tengah kumpulan musuh. Nampak? Ayat 1 hingga 5 Allah menceritakan tentang kuda kan, kuda perang kan. Waktu zaman Rasulullah tu orang suka bernyanyi kan, orang suka bersyair, mudah terpesona dengan syair lah. Tiba Rasulullah datang, Rasulullah baca surah ni lah, surah Al-Adiyat ni. Surah Al-Adiyat ni bila Rasulullah baca ayat 1 hingga 5 kan, orang terpukul lah, indahnya ayat ni kan. Ia sesuatu yang tak pernah didengar sebelum ni. Kalau lah orang Arab dia suka syair kan, penyair-penyair pun masing-masing bersaing-saing untuk menghasilkan syair yang terbaik. Tapi bila Rasulullah bawa surah Al-Adiyat kepada mereka, diorang dapat rasa lah yang syair ni sesuatu, syair yang Rasulullah bawa ni sesuatu yang lain daripada yang lain kan. Penyair pun dapat rasakan lah syair yang Muhammad bawa ni, kita cakap hebat. Aku tak tahu bahasa Arab, mungkin aku rasa biasa kan. Kalau sesiapa yang mendalami bahasa Arab kan, mungkin bahasa daripada Arab pun macam ada keluarga Arab kan, boleh tanya lah bagaimana hebatnya Arab Al-Quran ni. So ayat 1 hingga 5 ni
Amal menggunakan gaya bahasa yang hebat sekali. Sebab sehingga kan orang-orang Arab tu terpegun. Tapi tengok bagaimana mula Muhammad ni memenggunkan orang-orang yang mendengar kan. Kemudian ayat yang ke-6 kan. Sungguh manusia itu sangat ingkar, tidak bersyukur kepada Tuhannya. Dan sesungguhnya dia manusia menyaksikan keingkarannya. Dan sungguh cintanya kepada harta benar-benar berlebihan. Maka tidakkah dia mengetahui apabila apa yang di dalam kubur dikeluarkan dan apa yang tersimpan di dalam dada dilahirkan. Sungguh Tuhan mereka pada hari itu maha teliti terhadap keadaan mereka. Sedang mereka sedar-sedar dengan syair Rasulullah ayat 1 hingga 5 kan. Oh, sonoknya, sedapnya syair Rasulullah ni. Tiba-tiba kena ketuk kepala, tap, ambil kau. Dia kata apa? Sungguh manusia tu sangat ingkar. Okay, jadi macam tu di mana kita memanfaatkan media yang kita ada pada masa ni untuk mengajak orang kepada kebenaran kan. Kalau kat Facebook tu tengok orang suka main Facebook kan. Sunat yang main Facebook ni dapat connecting people kan. Facebook connecting people ni semua. Komen. Tiba-tiba ada newsfeed, ada orang yang memberi peringatan kan tentang Ramadan ke, tentang ajal maut, tentang kiamat ke. Rasa macam kena ketuk pada itu So masing-masing ambil tiba surah Asy-Syu'ara ni dan juga surah Al-Furqan. InsyaAllah besok kita akan sambung surah An-Naml. Minta maaf kalau ada sebarang kekurangan dan kesilapan. Apa-apa pun yang penting kita tahu apalah tema yang nak disampaikan oleh dalam Bismillah. Banyak lagi dah. Surah An-Naml dalam Ayat pendek-pendek. 159. satu surat 2 3 4 2 je. So Furqan ni menarik Furqan ni agak kalau nanti siapa yang nak kahwin nak tak nama anak, tak tahu nama anak tak Furqan. InsyaAllah nanti dia kalau besar nanti dia akan jadi pemisah terhad dan mati. Yang hobi Al-Faruq. Nama nama ipak. Nama Ifat. Terima kasih Hazal wa Jadi baik astagfirullah. satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Oh, sudah rekod.